Hello po, andito na ako sa SM Tansa Barlob. Ito, Christmas tree. Tapos, Christmas decor dun sa dulo. Cinema, yung malapit sa cinema. And, Merry Christmas plus Feliz Navidad. Happy New Year sa SM Tansa Barlob. Ito, one tomb. Pasok tayo. Yan, rice sa mga bata, for small kids. Ito po. Yan. Basketball shooting. Taken dyan. Ito. Ayan. Arcades. Marami. Okay, surprises sa tulog. And Merry Christmas plus Feliz Navidad. Happy New Year sa SM Tansa Barlob. Ito, Christmas tayo ko ng science ng SM Tansa. Ito pa. Continuation. Another. Ito, Miniso. Kettle corn. Yan, marami. Arcade. Gun shooting. Karaoke. Pantahan. Ito. Tom's World. Gotcha prize. Pasok tayo. Gotcha prize. Mini claw machine. Ito. Yan. Mini claw machine. Ito. Arcades. Basketball shooting. Rainbow basketball, mga batang maliit. Ito. Sa mga adults, PWD seniors. Ito. Ito. Ito ako surprises, Christmas decor. And Merry Christmas plus Feliz Navidad. Happy New Year sa Tom's World, SM Tansa Barlob. Ito. Signs ng SM Tansa ng Merry Christmas. Ito. Sleigh ride, tapos cable car. Santa Claus. Ho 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 signs ng SM Tansa Barlob. Ito. Ito pa. Maraming Christmas decor. Yung pinakahuli, finance na. Yan. So, yan lang po ang Merry Christmas. Feliz Navidad. Happy New Year sa SM Tansa Barlob. Finance. Thank you and God bless us all. Bye.